foroz asé. Ar Islamor mazé ziín niki duwai masur ókkol asé sóhi báfe, iín hodún foijjonto asé, ar iín tákedde óile tañr yían sombonde zoddúr malumat asé, oddúr malumat dibolla. Warahmatullahi wabarakatuhu. Ar duwaye masura ziín niki asé iín ziya, sóhi gín niki diya. Iín ekka gorí onottún ar sura tákile diya bad noóile boisor maiddome, hádisor maiddome boyan gorí bad diya. Salam. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين، وعلى آله وصحبه أجمعين. ثم أما بعد. شؤون الفتاوى للمجلس الأعلى لعلماء أركان، جميع معزز ممبران وسامعين كرام، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yiántu añár uggwá sail e cúndor sual loi házir óiye, jazahullahu khairan. Añár sailor sualor hulasa óilde, Islamor mazé hodún foroz asé, ar Islamor mazé ziín niki duwai masur ókkol asé sóhi báfe, iín hodún foijjonto asé, ar iín tákedde óile tañr yían sombonde zoddúr malumat asé, oddúr malumat dibolla. Añí añár muhtaram sailor sualor juab loiyóre házir óiyi, فأقول وبالله التوفيق. Añár muhtaram sailor sualor juab óilde, Islamor mazé zodún niki foroz ókkol asé, iín tuñí añí howán asé en hoiyóre dóijja dóri gorí, yían foriskar gorí hoó, ekebare ek sáñte hoó yían óilde muckil. Kiyólla buli hoilé, Allah subhanahu wa taala ek ek cómot, ek ek zagat, ek ek háisiyote bout jinis ókkol bonda ókkolor uore foroz gorí diyé de asé. Zeén niki Islamor ziín niki bazu zahir rukun ókkol asé, zibáre Imam Muslim rahimahullah aró oinno oinno muhaddisin ókkole ainné, Hozorot Umar bin Khattab radiyallahu anhur hádis, lamba hádisor mazé Rosul Islamottú endilla Hozorot Jibril aláihissalatu wassalam hus goijjé de, أخبرني عن الإسلام. Islam sombonde Rosul Islamottú zainto saiyé, tóile Rosul Islam hoiyé de, الإسلام أن تشهد أن لا إله إلا الله وأن محمدا رسول الله وتقيم الصلاة وتؤتي الزكاة وتصوم رمضان وتحج البيت إن استطعت إليه سبيلا. Islam óilde ki, Allah baade ar honó uggwá hók mabud nái de yíanor sakki don, ar Muhammad sallallahu alaihi wasallam Allar Rosul de yíanor sakki don, ar nomaz kayem goron, zakat adai goron, Romzan ruza rakon, hoj goron, zibálla Allah taalaye suzuk di raikké. Tóile erimma forda yó foroz, maiyafuaindólla buli. Endilla dari raká zekkán niki asé, e dari raká yían morotfuaindólla buli. Aksor ulama ókkolor hañsé yían foroz. Tóile ei hísafe forozoré goniyóre tuñí kul gorí fara yían muckil. Tóile yíanoré añára hoddúr gorí hoóit fari, Allah taalaye ziín añáráre goríbolla othar goijjé, iínoré aññí edde onottú adai gorí zaa foribó, ar ziínottú mana goijjé, iínottú añáráttu basi táa foribó. Kiyólla Suraye Ale Imranor 102 lombor ayator mazé Allah subhanahu wa taala formadde, يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. Ei imandar ókkol, tuáñra Allaré zoddúr boi gorá foré oddúr boi gorí zo, ar tuáñra e duniyaittú musolman sára tuáñra mittuboron nogoijjó. Mout tuáñralla no onsa. Endilla Buhári edde Muslim alaihi rahma rewayat goijjé. Hozorot Abu Hurairah anhur hádis, Rosul Islam formaiyé de, إذا نهيتكم عن شيء فاجتنبوه وإذا أمرتكم بأمر فأتوا منه ما استطعتم. Aññí zodi honó cizor sombonde tuáñrare mana goijjí de óile tuáñra yíanottú basi táiba, ar honó cizor sombonde tuáñrare zodi othar goijjí de óile tuáñra yíanoré zoddúr faro oddúr hámaha gorí zaiba. E hotalla honó uggwá maincólla buli honó ekkán haz gorón, yíanor mazé Allar hókum ki yían zana sára yían íballa jaiz nái. Zeén niki añárar cádi biya asé, besa kina asé, añára bondók lowa asé, endilla manúic ókkolottu añára endilla koros loi de asé, endilla añára córik óiyore haz gorí de asé. Tóile fekar eén honó endilla bab nái de, zeçé niki foroz otóba háram endilla honó ekkán dóijja fottí ekkán mazé nái de eén honó nái. Tóile eroimma aró kolbi foroz ókkol asé, ziínoré aññí edde onottú endilla hámaha gorón nan dorhar, hámaha añáráttu táa foribó, zeén niki Allar muhábbot, Rosulor muhábbot, endilla ahérator ze honó ekkán haz goitté yíanor mazé eklasor sáñte gorón, Allar uore tawakkul gorón. Tóile mot hotá edde foroz ókkol ziín niki asé iínoré bojawori gorá, yían wajib, háram ziín niki asé iínottú basón nan añárálla buli wajib. E hotalla buli aññí edde onottú Fottí uggwá musolmanor morotfua maiyafualla buli, hádis córif mazé Rosul Islame zeén niki hoiyé, "طلب العلم فريضة على كل مسلم." Dini elóm torob gorá, yián fottí uggwá musolmanolla buli foroz. Endilla hádis córif mazé Rosul Islame aró hoiyé de asé, "فضل العالم على العابد كفضلي على أدناكم." Alemor fozilot abedor uore, zeén niki añí nobir fozilot tuáñrar bútore ebbe sobse ze uggwá niki endilla hom tobkar asé, yógguar uore zeén niki fozilot, alemor fozilot ó endilla. E hotálla buli, añí edde onottú héyal gorá foribó de, añára zodún niki haz ókkol goríyum de así, e haz ókkol inor mazé Allaye order ziyán niki goijjé, yián añí edde one zaniyóre yián goríbolla, ar ziín niki mana goijjé de así, inottú añí edde one zaniyóre basibólla. Tóile añí edde one dóijjo dóri goríyóre etówan foroz, nomazor zeén niki bútore baáre, ahána fonnó de endilla 13wan foroz, tóile aró oinno oinno ki oinno de aró kessú endilla ki bará foroz asé, zeén niki endilla muwalat asé, tortib war asé. Eé, tóile aró endilla er bútore bout endilla foroz ókkol asé, bazu ki endilla 25cán foijjonto endilla goinné de en asé. Tóile hotálla buli, añí edde one fottek saidor mazé zaiyóre Islamor fekar baf saito gile, inor mazé ze honó ekkán mazé saito gile, ére foroz ó asé, abar hoite endilla basa fore de endilla háram ó asé. Tóile tuáñttú foroz inore foroz hísabe endilla gorá foribó, ziín niki endilla háram hoiyé, háram inottú tuáñttú foroz hísabe basa foribó. Tóile tuñí ére dóriyóre hoán foijjonto hoi faribá. Etolla dóijja dóri goríyóre Islamor mazé etówan foroz en hoiyóre goni diya, yián óilde kothín, yián óilde muckil. Ze honó endilla tuñí fekar bafor mazé golo dóile ére tuñí faiba de ki kessú endilla foroz asé, abar kessú háram asé. Tóile foroz asé de inore tuáñttú zaniyóre gorá foribó, ziín niki háram asé inore tuáñttú zaniyóre inottú basa foribó. Tóile ebar fottí saidor mazé endilla fottí ekkán mazé zai zaiyóre foroz edde endilla háram asé de en fa za. Foroz inore tuáñttú tuaiyóre hámaha gorá foribó, ziín háram asé inottú tuáñttú endilla zaniyóre basa foribó. Tóile hísabe saito gile ek hotár mazé aiyóre etówan foroz asé Islamor mazé endilla hoiyóre dóijjo dóri hoá no za. Yar fore añár báiye arekkán ére sual goijjé de ére, ziín niki duaye masura ókkol asé, duaye masura to Rosul Islamor endilla hañiye hañiye foñte foñte endilla ze honó obostár mazé Rosul Islamottú becar hom endilla dua subut asé. Tóile ére sóiyi hádisor duara subut asé de endilla hoggúa kitab añí onore nam dóri hoir, uggúa óilde Imam Nasai sáfor Kitabu Amali Youmi wal Laila hoiyóre uggúa kitab asé. Íbare endilla nizor fúañti rakíyore óntu tuñí zani loileyó faror. Endilla Hozorot Imam Nawawi alaihir rahmar zeggúa niki Al Azkar hoiyóre asé, Abdul Kader Al Arnautor zeggúa niki tahakik asé, yóggua loileyó faror. Endilla Dare Ibnu Affanottú endilla borcar goré de, As-Sahihul Musnad min Azkaril Youmi wal Laila hoiyóre, e yógguare loileyó faror. Endilla Sahihul Kalimit Tayyib lil Albani, endilla Albani alaihir rahmar zeggúa niki Sahihul Kalimit Tayyib asé, yógguare azkarolla buli loile faror. Yar fore zaiyóre Hisnul Muslim, zeggúa niki endilla ki Imam Kahtani sáfor zeggúa niki asé, e yógguare loileyó faror. Tóile mutamuti e sóiyi ziín niki azkaror kitab ókkol asé, ín loiyóre tuñí nizore nize e sunnotor pabon hísabe e dua ínore cíkiyóre tuñí fottí thaimor mazé ziín ziyór mazé fora foré ínore forannan tuáñlla cúzuk ói zaiboi. Tóile oddúr loiyóre añár báiyor sualor juwab de buli acá gorí. هذا والله أعلم، وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Nodde uthi gende foñitta fori, eto network uthi fori. Ei foñitta forodde dekíle, sunnot fori faicce, mane dhoóñr awaz diye hono sunnot fori fare no de. Sunnot dare ecá to fori de. بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه، أما بعد. شؤون الفتاوى للمجلس الأعلى لعلماء أركان التمام معزز ممبران وسامعين. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Yiántun añár uggwá aziz bái ekkán masala zanibálla sar. Tañr masalar hulasa óiye de, aksoriyot manúic ecár nomazor baade sunnot witir ín no fore, ahéri raitta foribálla tái zagói. Ar baáz kiya gúm zaibar agottú fori gele, báiye te ecár nomazor baade fore. Toi báiyor mein sual óilde ki, ze nowafel ziín nomaz táki giyé goi, raitta tahajjudor nomaz ók, niribar agottú ók, ín dhoóñr dhoóñr gorí fora zaibo né, dhoóñr awaz diyóre? Añí onorár muúntun añár báiyor sualor juwab loi házir ói, فأقول وبالله التوفيق. Añár báiyor sualor juwab. E masala yiánor mazé awwalan ziín sunnot ziín asé, ecár nomazor baade nowafel ziín sunnot ókkol asé, yáni sunnote rateba asé, dui rakát, Tar baade, te yar baade zaiyóre salatut tahajjud asé. Mutamuti ecár nomazor baade, one de sunnotor rateba ziba asé, íba uddá. One gúm zaibar agottú gorí foillé faribá. Ahéri raitta tahajjudor thaimor mazé foillé faribá. Kintu fukahaye keramore hoódde ki, ahéri raitta tahajjudor thaimor mazé forannan witir fúañti bitir só, yián afzol, aula beci. Yián beci afzol, beci behétor. Kéyal goijjó né ki hoiyí? Zodi by chance one etta gúm zaibar agottú zodi one ziín one sunnot asé ar witir asé, ín zodi fori felaiyó de óile, yar bawujud yó ahéri raitta one tán faiyó, tahajjudor nomazolla uiththó dóro, witir ar no foribá. Witir ebbar fore de. Íba awole raitta ók, ahéri raitta ók, ebbar fori fare de witir. E hotá ni yad rakíba. Zodi one hámaha ciyur, ahéri raitta uçíba de yián zodi ciyur ódde óile, one honó sunnot ebbare gúm zaibar thaimot ók, ecár nomazor baade ók no foribá. Toi ahéri raitta uçíyore one salatut tahajjud asé, sunnotor ratiba ziba asé íba, tar baade de asé, bekkún fori baade, lastor mazé witirore foribá. Yián óilde ki Rosul sallallahu alaihi wasallamor feil, ashaba keram ókkolor feil. Toi Allah subhanahu wa ta'ala Kuran Shorif mazé formar, "ومن الليل فتهجد به نافلة لك عسى أن يبعثك ربك مقاما محمودا." Salatut tahajjudor beca beci foziliyot. Rosul sallallahu alaihi wasallam beci takid goitto salatut tahajjudore. Toi one zodi ciyur gúmottú fuañitta uçí faribá de yián zodi ekini óiye de óile, e surotor mazé one honó sunnot foile ebbe no foribá. Gúm zaibar thaimot ók, ecár nomazor baade ók, ebbe no foribá. Ahéri raitta foribá, bekkún za foron asé yián. Toi ehón ekkán hotá óilde one hoódde ki ín dhoóñr dhoóñr gorí fori faribá né? Naam. Toi yiánor mazé onor ekkán kéyal gora foribó de, nomaz ziín dhoóñr dhoóñr gorí fora fore de, híin dhoóñr gorí foron. Cóñço gorí fora fore de, híin cóñço gorí foron, yián óilde ki sunnot. Yián wajib no, sunnot no. Toi fozoror nomazor mazé, foroz nomazot, hatta ki foroz nomazor mazé keratre dhoóñr dhoóñr gorí fore, endilla mogoribor nomazor mazé dui rakát dhoóñr dhoóñr gorí keratre fore, ya, Suratul Fatiha só. Ecár nomazor mazé dui rakát, ar bad baki dui rakát aste aste. Toi ze zagar mazé aste foron asé, ín aste gorí foron. Dhoóñr gorí fora fore de ín dhoóñr gorí foron, yián óilde sunnot. E kaidagán añára zehénor mazé rakí baade, ematta one salatut tahajjudor mazé awaz dhoóñr gorí fori faribó ki no faribó, ziyán one zainto sór, ziyánor mazé onottún saá foribó de ki one ki ekela, onor rumor mazé naki ar ki asé. One zodi dhoóñr dhoóñr gorí foille, uitará gúmor mazé disturb óibo. Ar ki zodi rumor mazé tákile, bái, yá to onor bou asé, onor fuain asé, otóba fuaijja asé, otóba bái asé. Ítaralla zodi toklifot dóri, one aste aste foribá. Zodi rumor mazé honikka nai, ekela zaga, e zaga ín one dhoóñr dhoóñr gorí fori faribá, hono haris nai. Toi one hás gorí nowafil nomaz zin asé, ín dhoóñr gorí foronor mazé hono haris nai. Cóñço gorí fora fore de kiyólla, dháke dhuke hono manúic zodi táke de óile, ítara zodi toklifot de óile, surotor mazé aste gorí fora fore de ya. Wa amma honikka zodi nai de óile, ekela rumot, one dhoóñr dhoóñr gorí foronor mazé hono kisímor haris nai. Acá gorí eddur foijjonto onor sualor juwab. هذا والله أعلم، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.